Hello, welcome back to my channel. It's me, Joseph Ladu Naga. Moi aji tu Dimapur hoile bi bishi thanda ase. Weather tu iman bhal nai, bishi thanda ase. Baris giri ase. Etu para ini bura baba logo jokes kuribo koi kena aise. To tai laga age tu 95 plus hoi jaise. Hoile bi tai ekdom thik thak hi ase. Suku para bi pai, aro tai laga kan para bi hunibo pare, aro tai laga daat bi etia tak bhal hi ase, bhat khabole thik pare, aro strong ase tai. To tai tu, tai laga young age te society laga kam tu bishi kuri thakise koi, sociable manu thakise tai. To tai kinika kam kurile, society te kinika kam kurile bhal hoi, society te bera manu khan tu kinika thaki, sob jane etu. Aro maiki bi kinika type mota para loile bhal ase, maiki hoile bi, mota hoile bi, sathi hobo ek din tu. Etu sob jane tai para. To kinika type logo, maiki bi kinika type logo sathi kurile bhal hoi, aro mota bi kinika maiki laga type loile bhal hoi, etu khan sob hudia hudi kuri sabo. To skip nakuri di kena sai dibi de koi kena etu bi janai di ase. Hoile bi ajikali tu chokra chokri khan tu bishi alchi hoi jaise. Kam kuribole bi alchi, aro baba ama khan laga dressing ki ki dhulai dibole bi alchi, aro society ki ki kam thakile bi tate bi jabole napare alchi howa para. Ajikali tu jowan chokri tu bishi alchi hoi jaise. To apni para bi olop encourage kuri dibi na, baba para bi. Hoi, ajikali poila tu baba mai khan tu bhal thakile kam ki ki kam kuri bole chukri chukar khan bi bishi bhal kam kuri thakile bhal thakibo nori kena eneka kam tu choli thakile hoile bi ajikali chukri khan, chukra chukri khan tu mai baba ke mutu kuribole nori ini bohi kena bahar te hi bira, bira, bira ena jai kena mai baba hi bishi dukh pai ase. Aru tar khan baba nai, kun nai, mon di etu mai baba ke mutu kuribo kuje na. Tar mon di kiba bhabana tu kam kuribole tu bhabana nai. Khali ene birabole hi mon ase. Etu karne baba mai khan bi dukh pai. Ajikali tu jowan chokri khan tu bishi alchi hoi jaise. To moi khan mota khan maiki ekta lobole tu kinika laga type sai kena lobo lage maiki khan tu. To baba para olop koi dibo. Etu ajikali tu maiki tu kam kuribole janibo lagibo, aro ki ki kam phat phat banabole janibo lagi, aro ki ki kam kuribole sob tu janibo lagi. Aro eneka hole sai kena lobo lage, nohole tu eneka nohole lobole tu dikdar, sai kena hi, tar niyom kineka ase, tu sai kena bhal ase, koi kena hi lobo lage. Nohole tu etu amar koi tu nasaile tu tar kam kineka ase, etu najani kena loile dikdar ase, etu sai kena hi tar kam choile tu ki ki kuri ase, bhat sat bana aru ghor te ki ki kam kuri ase, etu sai kena lobo lage. Ajikali tu mota khan bi sob alsi manu hi hoi jaise. Khali ghor te bohi kena games kheli bole hi jani ase. Aru alag tu, alag kam kuri bole tu alsi howa para kute bi najai. Ma baba khan la kotha bi namane. To maiki para mota logo sathi kuri bole tu maiki para mota tu kinika laga type choice kuri bo lage? Kinika thaka manu logo sathi kuri bo lage maiki khan para? To etu olop koi dibo baba para. Etu jowan khan bi ajikali kiba phone hi khili khili kena bohi thaki kam nokuribo, kam nokuri kena thaki etu suwali khan bi etu jani kena mutu nakha manu logote jabole khushi kuribo lage aru ki ki kam ki eneka kurile hobo etu jana manu logote jabole bhabibo lage, khushi kuribo lage. Nohole mutu kha manu logote jai kena aru kam nokura manu ene faltu manu logote jaile tu tok pabo tu bhal nai. Apni pra family members logo ki kobole mon ase? Koi dibi. Family sob bhal thakibole etu salam kuri ase de, family sob bhal thakibi.